Votre appareil a besoin d'une réparation? Et nous réalisons un diagnostic gratuit, livraison et livraison, à domicile, sans appels, ni déplacements. Nous vous envoyons de Devis, avant réparation, et nous intervenons avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Bienvenue dans ce tutoriel, où nous allons examiner comment réparer un Dell Alienware P111F qui n'émet pas. Pour commencer, assurez-vous d'avoir les outils nécessaires. Un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince à épiler et un nettoyant pour contacts. Première étape. Débrancher l'ordinateur et retirer la batterie. C'est la garantie de votre sécurité pendant la réparation. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du panneau arrière. Gardez les vis dans un endroit sûr pour éviter de les perdre. Une fois le panneau retiré, inspectez visuellement la carte mère. Recherchez des signes de dommages, comme des condensateurs gonflés ou des traces de brûlure. Si vous constatez des dommages, il peut être nécessaire de remplacer la carte mère. Si tout semble en ordre, nous allons procéder à un nettoyage. Utilisez le nettoyant pour contacts pour nettoyer les connecteurs et les composants. Cela peut résoudre des problèmes de connexion qui empêchent l'ordinateur de s'allumer. Après le nettoyage, vérifiez les connexions des câbles. Assurez-vous qu'ils sont bien en place. Si cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que nous proposons un service d'enlèvement et de livraison à domicile pour vous faciliter la tâche. Ensuite, remettez le panneau arrière en place et revisez-le. Reconnectez la batterie et branchez l'ordinateur. Essayez de l'allumer. Si l'ordinateur ne s'allume toujours pas, il peut être nécessaire de faire un diagnostic professionnel sans engagement. Nous offrons également un Devis avant réparation, ce qui vous permet de savoir exactement ce que vous allez payer avant de procéder. Et là, vous évitez des surprises désagréables. Si l'ordinateur s'allume, félicitations! Vous avez réussi à réparer votre Dell Alienware P111F. Si ce n'est pas le cas, il est peut-être temps de consulter un professionnel. Rappelez-vous, pas d'appels, pas de déplacements, tout peut être géré depuis chez vous. En conclusion, la réparation d'un ordinateur peut sembler intimidante, mais avec les bons outils et un peu de patience, c'est tout à fait réalisable. Merci d'avoir suivi ce tutoriel et bonne chance avec votre réparation. Votre appareil a besoin d'une réparation? Nous réalisons un diagnostic gratuit, récupération et livraison à domicile, sans appels ni déplacements. Nous vous envoyons le Devis avant réparation et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description.